Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ телелъэмыж нэтыным щӏыдодзэ. Псори фыкъызогъэблагъэ. Фэ фи псэлъэгъур Емуз Баязытщ. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэнущ Къэбэрдей-Балъкъэрым щэнхабзэмкӏэ и щӏыхь зиӏэ, Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ Адыгэ театрым и артист Тхьэшыгъуей Жаннэ къезгъэблэгъэнут. Жаннэ, къеблагъэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Уи благъэ куэд ухъу, Баязет, си гуапэщ. Жаннэ, зэман тхухэпхыу укъызэреблэгъам щхьэкӏэ фӏыщӏэ гуапэ пхузощӏ. Тхьэр арэзы къыпхухъу. Куэд щӏауэ дызэпсэлъатэкъыми, мис иджы щхьэусыгъуэ диӏэщ. Нтӏэ, нтӏэ, уей, арам, куэд щӏауэ дызэмыпсэлъэфа. Сэ хъуну щытым, Жаннэ, ди нэтын еплъхэм уей уэ укъэзымыцӏыху имыс, ауэ ныщхьэбэ ди зэхуэсым кърихьэлӏахэм кӏэщӏу тӏэкӏу закъебгъэцӏыхуам, дэнэ укъыщалъхуа, сэ сщӏэ мыгъуэрэ мис ахуэдэу. Къызгурыӏуа. Сэ сыкъапщтэмэ, лъэпкъкӏэ мы дауикӏ Къэбэрдей-Балъкъэрым дыщыщщ, ауэ лъэпкъкӏэ мы Къэбэрдейм сыщыщщ. Жанхъуэтхьэблэ жыхуаӏэ хьэблэм си лъэпкъыр къыдэкӏащ. Ауэ сэ езыр мис мы къалэм сыкъыщалъхуащ. Игъащӏэ лъандэрэ мыбы сыдэсщ, мыбы сыщолажьэ, мыбы сыщеджащ. Иджы мис ди Адыгэ театрым, Къэбэрдей театрым илъэс зыбжанэ хъуауэ, зыкъом хъуауэ сыщолажьэ. Си унэцӏэр Тхьэщыгъуейщ. Нтӏэ, си унэцӏэр Тхьэщыгъуейщ, си цӏэр Жаннэщ. Хэт сыкъимыцӏыхуми сщӏэӏым. Укъацӏыхур псоми Тхьэм уигъэузыншэ. Жаннэ, сэ мыпхуэдэу щӏэздзэну сыхуейт япэ щӏыкӏэ. Дэ дымыщӏэ ӏэджэ хэлъщ театрым. Театрыр сыт зиӏысыр? Сыт хуэдэ мыхьэнэ театрым иӏэр цӏыхубэм дежкӏэ? Театр жыпӏэмэ, артист ӏэщӏагъэр ар сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ адрей мы дунейм тетхэм щыщу абыхэм ящыщу собж сэ. Хуейм егъэджакӏуэ, хуейм дохутыр, хуейм сэ сщӏэрэ шыгузехуэ. Ахэр псори ӏэщӏагъэ. Нтӏэ, артистри ӏэщӏагъэуращ. Ауэ уэ уи псэр, уи гур здеӏэ лъэныкъуэмкӏэ зы гъащӏэм и пычыгъуэ гуэрым де уи гур здеӏэмкӏэ уокӏуэ. Нтӏэ, сэ си гур мис абыкӏэ еӏати, артистыгъэмкӏэ еӏати, абыкӏэ сыкӏуауэращ. Ауэ адрей ӏэщӏагъэхэм ещхьу солъытэ. Икӏи гугъущ, икӏи икӏи уи гур зыгъэфӏ, икӏи уигу ирихь, ауэдэу щытщ. Мис псалъэм папщӏэ, ӏэджэми сыт мыгъуэ абы утыкум къихьрэ псалъитӏ-щы жыпӏэмэ, сыт абы гугъуу хэлъыр жаӏэнкӏэрэ хъунущ, ауэ пэжщ. А зымыщӏэм дей тыншу къыщӏэкӏынщ. Къыщыдэплъым дей тыншу къыщӏэкӏынщ ди зыщӏыкӏэ, ди ӏэщӏагъэр, ауэ пэжыр жысӏэнщи, гугъущ. Щӏэгугъури, щӏэгугъур къоплъынкӏэрэ хъунущ цӏыхур. А дэ жытӏэ псалъэхэр зэдгъащӏэурэ зыгуэрурэ зытщӏу, зы щыгъын гуэрхэр зыщытӏагъэрэ утыкум дыкъихьэрэ къоплъынкӏэрэ хъунущ, ауэ цӏыхум ягу къинэн щхьэкӏэ, ягу ирихьын щхьэкӏэ, ар иджыри зэ къытрагъэзэжу къоплъын щхьэкӏэ, мис абы ар уэ къыбдалъхуауэ, уэ уи гъусэу къэгъуэгурыкӏуэу мис ауэдэу щытын хуейуэ сэ солъытэ. Уи псэм щыщу, уи гум щыщу, уи гъащӏэм щыщу мис ауэдэу, мис ауэдэу ӏэщӏагъэщ ар. Нтӏэ, Жаннэ, сигу къэбгъэкӏащ иджыпсту жэуап къыщызэптым щыгъуэ. Артистыфӏ, артистышхуэ ухъун щхьэкӏэ абы уелэжьым, уелӏалӏэм ирикъурэ? Хьэмэрэ Алыхьым къыббгъэдилъхьауэ талант гуэри уиӏэн хуей? Дауэ ар зэрыщытыр? Мис ар упщӏэ дыдэ къызэптащ иджыпсту, Баязет. Пэжщ, талант уиӏэн хуейщ. Ар, дауикӏ, сыт хуэдэ лэжьыгъэми къызощтэри, а лэжьыгъэм упэрытын щхьэкӏэ талант уиӏэн хуейщ. Абы урилэжьэну ухуейуэ, уигу ирихьу, пфӏэфӏу, мис ауэдэ, ауэдэ щытыкӏэ, ауэдэ, ауэдэ еплъыкӏэ уиӏэн хуейщ а ӏэщӏагъэм теухуауэ. Ауэ Азалыхьталэм къуитам нэмыщӏ иджыри тхьэ куэд ӏейрэ улэжьэн хуей. Уи псэлъэкӏэм теухуауэ, уи зыӏыгъыкӏэм теухуауэ, уи дуней тетыкӏэм теухуауэ, абы ӏэджи пыщӏащ. Абы махуэ къэс зыгуэр хыумылъхьэмэ, абы махуэ къэс утемылажьэмэ, зыми уимыӏысу укъэнэжынущ. Махуэ къэс елэжьын хуейщ, зыгуэр махуэ къэс хэплъхьэн хуейщ абы. Ар уэ ууей хъун щхьэкӏэ, уи ӏэщӏагъэ хъун щхьэкӏэ, цӏыхум укъацӏыхун щхьэкӏэ, фӏыуэ укъалъагъун щхьэкӏэ. Сэ ауэдэщ къызэрыслъытэр. Уей-тӏэ, ӏуэху куэд пыщӏам абы ӏейуэ. Мис дахуэдэу жиӏэт. Кӏэдыкӏуей Фатимэ, Артурэ Фатимэрэ дэ ди гъуса щыгъуаӏэ. Артур и гугъу тщӏыти, аращ жиӏэр. Мы Артур жи, ролым щӏидза нэужь, ахуэдизымкӏэ а ролым, ролым йохьэри жи. А ролыр сыту щытми жи, ахуэдэ мэхъу жи, Артур жиӏэмэ абаткӏэ жи. Ролыр иуха нэужь, зыкъомрэ зыкъищӏэжам жи. Уей, жысӏащ мыр, мыр, уэри ахуэдэу ухъурэ, Жаннэ, хьэмэрэ ахуэдэу гугъу абдежыр? Пэжщ, роль гуэр бгъэзэщӏа нэужь, абы укъикӏыжын гугъщ. Гугъущ сытым, псалъэм папщӏэ, а роль пщӏыр уэ уигу ирихьу, фӏыуэ плъагъуу мис ауэдэу щытмэ, ар нэхъ гугъуж мэхъу. Ауэ, псалъэм папщӏэ, мис сэ утыкум сыкъихьа. Утыкум сыкъихьа, цӏыхум закъызогъэлъагъу, роль гуэр соджэгу. Иджы а цӏыху къызэплъыр абы къыфӏэӏуэхукъым. Сэ си щхьэ уз, сэ сэ сщӏэрэ, нобэ сызэрыкӏуэжынур дауэду, е гукъыдэж сиӏэкъым, е уэшх къошх, е а залым щӏэс а цӏыхум, уэ къоплъыну къэкӏуа цӏыхум, ахэр къыфӏэӏуэхукъым. Ар къэкӏуар, ар къыщӏэкӏуар уэ къоплъыну аращ, уэ зэрызыпщӏым, уи ӏэщӏагъэм еплъыну аращи, уэ узэрихьа, уэ роль узихьам укъимыкӏыу сытым щыгъуи абы ухэту зыкъебгъэлъагъун хуейщ. Ауэ пэжщ, теплъэгъуэр иуха нэужь зэуэ укъикӏыжыфкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а роль бгъэзэщӏам иджыри зыкъомрэ уиӏыгъщ. Мис абыкӏи гугъущ артист ӏэщӏагъэр. Концентрэ жыхуэтӏэм хуэдэу апхуэдиз дыдэ уи гурэ уи псэр етауэ абы ущытын хуейщ жыхуэпӏэрщ. Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Итӏанэ пщӏэрэ, мис дыджэгуну сценэм дыкъихьа, утыкум дыкъихьа. Занщӏэу къыбгуроӏуэ мо цӏыхубэ, цӏыхубэм я энергетик, цӏыхубэм я щытыкӏэмкӏэ занщӏэу къыбгуроӏуэ нобэ узэрыджэгуну теплъэгъуэр фӏы хъуну, ӏей хъуну, дауэду хъунуми занщӏэу къыбощӏэ. Мо тӏэкӏу цӏыху щӏэсым, мо тӏэкӏу уакъыгурымыӏуэу уэду щыхъум де гугъущ. Абы а блын жыдоӏэ дэ, еплӏанэ блын щытщ ди пащхьэм. Къагурымыӏуэу цӏыхухэм, укъамыщту, мис ар кӏуэцӏрыудын хуейщ цӏыхум къагурыӏуэн щхьэкӏэ. Мис ари гугъущ. Уэ езыр, Жаннэ, дапщэщ артист ухъуауэ мыбы ухъуну псалъэм папщӏэ щытебубыдар? Нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ мыхъуу ар занщӏэу къыщыхэпхам сыт хуэдиз илъэсым уитыт? Е хэт утезгъэгушхуар абы дапхуэдэу зэрыхъуар? Сэ сыкъызэралъхурэ сыартисту къыщӏэкӏынщ. Сыщыцӏыкӏум щыгъуэ уэрамым дыдэкӏти, сэ сщӏэрэ абдей сабийхэр дызэгъусэу абдей къэджыхьу, дыджэгуу дыздэщытым. Уэрэдхэр жытӏэу, дыкъафэу, теплъэгъуэ цӏыкӏухэр дгъэхьэзыру, зыкӏэщӏэтшу, зыгуэрурэ зытщӏу, мис ауэдэу дыджэгуу щытащ итӏанэ псоми. Мыр артист хъунущ, мыр артист хъунущ, жаӏэт сэ щхьэкӏэ. Артистым къикӏыр иджыри къызгурыӏуэтэкъым абы щыгъуэм. Ауэ нтӏэ балигъ сыхъуа нэужь, еджапӏэ къэзуха нэужь, Мэзкуу сыкӏуэщ абыми, а ӏэщӏагъэм сыхуеджащ. Мис ауэдэу сыхъуауэращ. Сызэрыцӏыкӏурэ сыартисту. Арам ар къыбдалъхуа жыхуаӏэм хуэдэу зэрыщытымкӏэ арам къыщӏэкӏар. Нтӏэ, мыхуэдэу зы упщӏэ сиӏэщ. Артист адыгэбзэкӏэ изыныкъуэхэм джэгуакӏуэ жаӏэ, джэгуакӏуи жаӏэ. Джэгуакӏуэхэм и дежкӏэ цӏыхур бгъэдыхьэшхыну гугъу. Нетӏэ жыхуэпӏам хуэдэу залым, салоным узэщӏэплъу, мис мар иджы сэ сгъэдыхьэшхыфынущ жыпӏэу е сгъэдыхьэшхыфынӏэм сэ мыхэм я ӏуэхур гугъущ жыпӏэу, мис дахуэдэу жиӏэт Мысостышхуэ Пщызэбий мыгъуэм мыбы къэкӏуауэ Тыркум Къайсэр ахуэдэу фестиваль гуэрым и гугъу ищӏти, дэ жиӏащ, псори дыадыгэ щхьэкӏэ жиӏащ, дыщызэтемыхуэ ӏэджэ диӏэщ жиӏащ дэ. Мы Тыркумкӏэ ис мыадыгэхэр жиӏащ, дэ дыщӏэдыхьэшхым щхьэкӏэ фэ фыдыхьэшхӏэм жиӏащ, фэ фщӏэдыхьэшхым щхьэкӏэ дэ дыдыхьэшхӏэм зэзэмызэ жери, ахуэдэу а ӏуэхур зэрыгугъум и гугъу ищӏт. Дауэ ар къызэрыфщӏэр, дахуэдэу зэрыфщӏыр абдежым? Пэж дыдэу дэ дыдежкӏэ дэ дыдежкӏэ гушыӏэ жыхуаӏэр, дэ ди гушыӏэр фэ фыдежкӏэ нэгъуэщӏу къагуроӏуэ. Псалъэм папщӏэ, а фестивалхэм дыщыкӏуэм дей моуэ тӏэкӏу Е цӏыхур, е цӏыхур хуэмыхьэзыру ара, е цӏыхум дэ ди, дэ ди дызытегушыӏыхь проблемэр къагурымыӏуэу арауэ пӏэрэ жызоӏэри, абы согупсыс. Ауэ псалъэм папщӏэ, мис япэ дыдэу Тыркум дыщыкӏуам щыгъуэ спектакль теплъэгъуэ гуэр тшауэ щытащ, гъущӏым къыхэщӏыкӏа цӏыхубз жыхуиӏэр. Абы щыгъуэм сщӏэӏым сэ къагурыӏуэу къысщыхъуащ цӏыхум дызытепсэлъыхьыр. Пэж, дэ дыдежкӏэ колхоз, адэ совет зэманым щыгъуэ щыӏа колхоз, совхоз, ахэр фыдей щыӏаӏым. Дэ дыдежкӏэщ ар здэщыӏари, зытепсэлъыхьыр арат. Ауэ итӏанэми цӏыхум къагурыӏуауэ къысщыхъуащ, сщӏэӏым. Итӏанэ гу зылъыстар. Гу зылъыстар фэ фи лъэныкъуэмкӏэ зыгуэр дыщылажьэ, зыгуэр щытщӏэм дей, фэ фи лъэныкъуэм дей, Тырку лъэныкъуэмкӏэ адыгэ абы дэсхэм нэхъ усэ жыхуаӏэ нэхъ яфӏэфӏу, нэхъ едаӏуэу, нэхъ я гум дыхьэу мис ауэдэу къысщыхъуащ. Усэ. Дэ дыдежкӏэ усэ укъеджэми ауэдэу яфӏэгъэщӏэгъуэныжкъым, ауэ абыкӏэ фӏыуэ ялъагъу. Уей, ялъагъумикӏ усэм ӏейуэ дыхэмыт дэ мыбыкӏэ. Зымыщӏэ къызыгурымыӏуэр ӏейуэ дынэхъыбэм. Ауэ, тӏэ, фи дейкӏэ сытым дей ар зыхахри яфӏэщӏэщыгъуэжу къыщӏэкӏынӏэм. А нетӏэ жыхуэпӏа Нэтчат Тыркум жыхуэпӏар Абдулчэрим ипхъу Хьэлимэт-ӏэ. Уей, абы сэ куэдрэ сеплъащ, ар гъэщӏэгъуэным ӏейуэ. Итӏанэ Фатимэрэ уэрэ чыхумахуэм мо абы и щхьэгъусэр уэ ууей хъуауэ пщӏэӏэ мо ар мо университетым и дежи ма жыг хадэраӏэ. Ар зыкӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэн сэ. Уей, пэж дыдэу си фӏэщ хъутэм, сэ мы Жаннэ пэж дыдэу мыбы и щхьэгъусэр фӏэкӏуэда мыгъуэщ, мыбы къелъыхъуэ жысӏэурэ. Апхуэдэу Тхьэм уигъэпсэу. Нтӏэ, кхъа, мы дыхьэшхэным дыщыхыхьакӏэ хъуну щытым уэ зы пычыгъуэ деплъарэт жыдоӏэм дэ иджыпсту. Си гуапэу, си гуапэу. Дегъэплъ. Нтӏэ, нтӏэ. Мыр упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Мыр си адэшхуэм фыз къызэриша жыхуиӏэ теплъэгъуэм щыщ пычыгъуэщ. Аращи, дахэ-дахэу макъыр хъуӏым, ауэ цӏыхури мэдыхьэшхри зыри зэхэпхкъым, ауэ спектакль теплъэгъуэ гъэщӏэгъуэнщ икӏи мо макъамэ куэд хэту, гушыӏэ куэд хэту, мис ауэдэу иджыпсту дэ диӏэщ ауэдэ теплъэгъуи дыщоджэгу театрым. Фӏы ӏейм, фӏы ӏейм. Нтӏэ, пщӏэ зыхуэтщӏ Тхьэшыгъуей Жаннэ, нобэрей ди щӏалэгъуалэр театрым къакӏуэрэ? Накӏуэу щытым сыт нэхъ зэплъыр? А щӏалэгъуалэр нэхъ дэзыхьэхыр сыт хуэдэ теплъэгъуэхэра, сыт хуэдэ спектаклхэра? Щӏалэгъуалэ, пэж дыдэу жыпӏэмэ, щӏалэгъуалэ иджыпсту къокӏуэ ди театрым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, иджыпсту щӏалэгъуалэ куэд диӏэщ дэ артисту, Мэзкуу еджапӏэ къаухри къакӏуэжауэ лажьэу щӏалэгъуалэ куэд диӏэщи, щӏалэгъуалэм, дауикӏ, нэхъ езыхэм я ныбжьым къриубыдэу апхуэдэ артист ялъагъумэ, утыкум къихьэмэ, нэхъ яфӏэфӏу къыщӏэкӏынщи, иджыпсту Тхьэм и шыкуркӏэ диӏэщ, къокӏуэ цӏыху. Щӏалэгъуалэм фӏыуэ ялъагъур сытри йоплъ. Псалъэм папщӏэ, гушыӏи йоплъ, моуэ тӏэкӏу нэхъ узыгъэгупсысэ театр, узыгъэгупсысэ теплъэгъуэхэри, ахэри яфӏэфӏщ. Ауэдэ зыбжани диӏэщ дэ ди щӏалэгъуалэхэр хэту. Аращи, ауэ пэж дыдэу нэхъыбэу дэ ди театрым къакӏуэ ди къыдэплъхэр зи ныбжь хэкӏуэтахэращ, мо икухэм нэсахэращ. Мис абы абыхэм псоми яфӏэфӏыр гушыӏэращ. Гушыӏэ. Дэ дыхуейкъым, дыгъыну дыхуейкъым, дыгупсысэну дыхуейкъым, дэ дыгушыӏэну дыхуейщ, дэ ди гъащӏэр ауэду иджыпсту гугъущ, дыгушыӏэмэ, гушыӏэ деплъмэ нэхъыфӏщ, жаӏэри мис ауэдэ теплъэгъуэхэм нэхъ йоплъ, нэхъ къокӏуэ. Уей, ар гъэщӏэгъуэным. Зэманым апхуэдэу къихьауэ къыщӏэкӏынущ. Арщхьэкӏэ театрым иджы мор гушыӏэ хэту, мохуэдиз ролым щызгъэзащӏэм, щывгъэзащӏэм деж абы дэ дерс къыхэтхыну, зыгуэрэ къызыгурыдгъэӏуэн хуейщ. Арщхьэкӏэ мо махуэ псом езэшам, сэ сщӏэрэ, мобы дыкӏуэнщи, тӏэкӏу дыдыхьэшхынщ, ди стресс тщхьэщекӏ жаӏэу къыщӏэкӏынщ. Алыхьым ещӏэ зэрыщытри. Фэри дауикӏ апхуэдэу жывожӏэ, ахэм задывощӏри, пэжа, апхуэдэу къыщӏэкӏынущ ар зэрыщытыр. Ауэдэущ зэрыщытыр икӏи цӏыхур бгъэкъуаншэ хъунукъым а гушыӏэм нэхъ етауэ зэрыщытыр. Пэжщ, абы и мызакъуэу мо узыгъэгупсысэ, мо тӏэкӏу узыгъэнэщхъей теплъэгъуэ гуэрхэри диӏэщ дэ театрым. Ауэ абы нэхъ мащӏэу цӏыху къокӏуэ жысӏэу схужыӏэнукъым. Абыи фӏы дыдэу къокӏуэ. Мис пащтыхь Иуанымрэ абы и щхьэгъусэ адыгэ пщащэ нтӏэ Гуащэнэмрэ теухуауэ дгъэлъэгъуауэ щытати, сытым щыгъуи щӏэзу цӏыхур щӏэсу къыдэплъащ, яфӏэфӏу къакӏуэу. Уей, сеплъынтэм сэ абы икӏи ар гъэщӏэгъуэным ӏейуэ дерс къызыхэпхын, узыгъэгупсысэн дахэм ахэр псорикӏ. Аращ цӏыхум задэпщӏыну сыт пщӏэн. Нтӏэ, уэ мес сыкъызэралъхурэ сыартист жыбоӏэ. Нобэм къэсыху артист ӏэщӏагъэм ущыхущӏегъуэж хъуа? Ярэби, дохутыр сыхъугъащэрэт, е сэ сщӏэ мыгъуэрэ юрист, егъэджакӏуэ, зыгуэрэ сыхъуарэт жыпӏэу щыжыпӏэ зи къэхъуа? Пэжыр бжесӏэнщи, Безыт, сыхущӏегъуэжаи, сыщыхущӏегъуэжаи къихуащ ауэдэ щытыкӏэ, ауэдэ зэман. Ауэ тӏум щыгъуэми Иджыри къыздэсми солажьэ. Артист сымыхъуатэм къыддеджэ гуэрым гушыӏэурэ сытым щыгъуи жиӏэу щытащ. Артист дымыхъум бухгалтер дыхъунщ жиӏэу. Бухгалтер жиӏэмэ, ахъшэ зыбжыращ. Абы ещхьу артист сымыхъуатэм артист сымыхъуатэм сэ сщӏэрэ, дэрбзэр сыхъункӏэрэ хъунут. Сфӏэфӏщ ауэдэ зыгуэрхэр. Сфӏэфӏщ ауэдэ зыгуэрхэр сщӏэну. Гуэхьэр Аращ, зыхызощӏыхь. гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Нтӏэ, ди нэтын еплъхэм яхуэгъэзауэ жысӏэнщ, мы ди хьэщӏэ лъапӏэм артист къудейкъым, ӏэджэм хэтщ икӏи уэрэджыӏакӏуэщ. Куэдым фщӏэуэ си гугъэкъым сэ Жаннэ зэрыуэрэджыӏакӏуэр. Ар дэнэ къикӏа, дауэ утыку къихуа, уэрэджыӏэныр сытым къыхэпхыу абы ухыхьа? Абы и гугъу пщӏам арат. Пэжыр жысӏэнщи, уэрэд сызэрыцӏыкӏурэ, мес, сызэрыцӏыкӏурэ сыартист жысӏа, сызэрыцӏыкӏурэ уэрэд жызоӏэ. Ауэ моуэ тӏэкӏу нэхъ сыкъыдэкӏуэтеяуэ балигъ сыщыхъуам щыгъуэ, адыгэ уэрэдыжь жаӏэу зэхэсхщ абыми, абы и псалъэхэм си адэ шыпхъум жиӏэ псалъэхэм егупсысыт, едаӏуэт жиӏэурэ сэ сригъэдаӏуэщ абыми, адыгэ уэрэдыжьхэм дей къыщӏэздзэщ абыми си гум къинауэ. Сыцӏыкӏут абы щыгъуэм, ауэ зэзгъащӏэт а уэрэдыжьхэри Къардэнгъущӏ Зырамыку жиӏэу, мокӏэ Бэрэгъуным жиӏэу. Арати, а уэрэдхэм седаӏуэу, а уэрэдхэм зэзгъащӏэу, мис ауэдэу къекӏуэкӏыурэ, адыгэ уэрэдыжьхэр сфӏэфӏу жысӏэурэ, сщӏэкъым мыдрей эстрадэ жыхуэтӏэм. Абы сытехьэщ абыми, сэ езым усэ гуэрхэр стхыу щытати, хъуну пӏэрэ, мыхъуну пӏэрэ жысӏэри, зэ къезгъажьэри усэ стхыри, абы иужькӏэ зыгуэрми жиӏауэ, Жаннэ махуэ къэс уэрэд къыдегъэкӏ жыхуиӏам ещхьу, абы иужькӏэ уэрэд зыбжанэ къыдэзгъэкӏа сэ сысейуэ, усэхэр сысейуэ. Аращи, сфӏэфӏщ, сигу ирохь. Сщӏэкъым, къызэхъулӏэрэ къызэмыхъулӏэрэ сщӏэкъым, ар дауикӏ жызыӏэнур къызэдаӏуэхэращ, ауэ сэ сыуэрэджыӏакӏуэкъым, сэ сыартистщ, уэрэд фӏыуэ илъагъуу жызыӏэ артистщ. Уэ сэ уи клипхэм, уи уэрэдхэм тӏэкӏу седэӏуащ зытӏущи, ярэби, мыр уэрэджыӏакӏуэмкӏэ къэкӏуэжам мынэхъыфӏу пӏэрэ, сыту дахэу жиӏэрэ и макъыр жызоӏэри апхуэдэу щытым. Ди нэтын еплъхэм уи зы уэрэд зэ езгъэдэӏуэну сыхуейщ сэ. Хъуну щытым зэ деплъынӏэ, девгъэдаӏуэ уи зы уэрэд. Мы гъащӏэм и дахагъэр зэхэпщӏыкӏым, мы си гум и къеуэкӏэр зэхэпхынщ. Си деж гугъуехьу гъуэгур къызэпыпчым, си нитӏым къыщӏих нурыр къэплъагъунщ. Дызэхуэгъази гухэлъ уэрэд жыдгъыӏэ си псэ, дызэхуэгъази гухэлъыр ди псэм щыдгъэуэш. Дызэхуэгъази гущӏэм щыдгъащӏэ лъапэрисэ. Упсэу, упсэу, упсэу. Дяпэкӏэ Тыркум къытхуеблагъэм иджыри фестиваль сытми зыгуэрми, абакӏэ и ныкъуэр уэрэд жыпӏэурэ сценэм апхуэдэу Тхьэм жиӏэм дедэӏуэнт уи уэрэдхэмикӏ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ, Бейзет. Иджыри зы, сэ соплъри, уэ уи ӏэщӏагъэр куэд мэхъу. Нетӏэ дэрбзэр сыхъуну къыщӏэкӏынт жыпӏэри къыхебгъэщащ. Арауэ пӏэрэ мыр къызыхэкӏар? ӏэпэӏэсэ жаӏэрэ? Гуащэ цӏыкӏухэр бощӏ, сэ сщӏэрэ моуэ мис а хьэлэмэт гуэрхэр бощӏ, ахэр моуэ абы и теплъэхэри къэтлъагъурэ дэ зы лъэныкъуэкӏэ тӏэкӏу абы и гугъу къытхуэщӏ кхъыӏэ. Сыт апхуэдэу пщӏыхэр зиӏысыр? Ар дэнэ къипха? Уэ езым абы теухуауэ зы талант уиӏэу апхуэдэу хьэмэ зыгуэрым уи нэхъыжьхэм мес нетӏэ уи анэ шыпхъум узытригъэгушхуа ӏуэхухэм и гугъу пщӏащ, уэрэдти сытти. Апхуэдэу зы щӏыпӏэкӏэ къикӏа мыри хьэмэрэ дауэ зэрыщытыр? Ар бжесӏэнщ, си анэр фӏы дыдэу дэуэ щытащ. Итӏанэ дахэ дыдэу хидыкӏыу щытащ. Арати, абы щыгъуэм сэ къызгурыӏуэтэкъым ахэр, сэ си щхьэм илътэкъым ахэр. Ауэ нэхъ сыкъыдэкӏуэтейуэ щыщӏэздзэм, сэри цӏыкӏуфэкӏухэр гуащэхэм хуэзду сыту мис ауэдэу щӏэздзэщ абыми. Иужькӏэ мис мы цӏыкӏухэр сэ езым сщӏыжщ абыми, сфӏэфӏу абы селэжьащ. Зы махуэ зы журналисткэ гуэр къызэупщӏа. Уэ зыри щумыщӏэм дей, театрым ущымылажьэм дей, уэрэд щумытхым дей, еджапӏэм иджыри сабий цӏыкӏухэр адыгэбзэ изогъащӏэри абыи сыщолажьэ. Еджапӏэм ущыщымыӏэм дей сыт пщӏэр? Зыри умыщӏэу ущыщысым дей сыт пщӏэр? жиӏэри къызэупщӏати, сэ зыри сымыщӏэу зэи къэхъукъым, жысӏащ. Унэм зыщӏыпӏи сыщымыкӏуэм дей мис ауэдэ зыгуэрхэр сощӏ. Мис а гуащэ цӏыкӏухэр сощӏ, итӏанэ мис мис мыхэр цӏыхубзым дежкӏэ сытым щыгъуи мыбыхэм йохъуапсэ. Мыхэр сигу ирихьу, сфӏэфӏу, мис мыуэдэ дахэхэр сощӏ. Сэ сщӏэрэ? Мыхьэри щызмыщӏым дей зыгуэр сощӏ, сопщафӏэ. Сфӏэфӏщ. Ей, гъэщӏэгъуэным, ӏейуэ, ӏейуэ дахэм. Итӏанэ абдежым мы иджыпсту къригъэхьам и щхьэм дежым унагъуэ дамыгъэ хуэдэу зыгуэри хэтс. Апхуэдэу мыхьэнэ гуэр зиӏи яхэту къыщӏэкӏынущ мыхэм, дауикӏ. Нтӏэ, нтӏэ, Тхьэщыгъуейхэ я дамыгъэ, нтӏэ. Итӏанэ, Жаннэ, уэ хамэ къэралхэми ӏэджэрэ ущыӏащ, дауикӏ. Псалъэм папщӏэ, минитӏрэ пщыкӏутӏ гъэм дэ ди деж Кахраманмараш къалэм абы хиубыдэ Джылахъстэней Анзорей жылагъуэхэм щекӏуэкӏа Дунейпсо адыгэ щэнхабзэ фестивалым тхьэмахуэкӏэ жыхуаӏэм хуэдэу Укъытхэтащ. Укъытхэта къудейкъым, ди фестивалыр бгъэдэхащ, фӏэтащ икӏи Мысост Вадим щӏыгъуу пщӏыгъуу ебгъэкӏуэкӏащ. Ар дэ ди дежкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэт. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, сэ Тыркум щедгъэкӏуэкӏ фестивалхэм е мо гуфӏэгъуэ зэхыхьэ хуэдэу-тӏэ хасэхэм илъэс къэсыху сезоным иужькӏэ зыгуэрхэр апхуэдэу тщӏы хабзэу Ярэби, дэри дыщыадыгэкӏэ, мыбы къекӏуалӏэхэри нэхъыбэр щыадыгэкӏэ. Сыт хуэдизу тӏэкӏу нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ящыщ къытхэтымикӏ, хэтыр ди малъхъэщ, хэтыр ди нысэщ, зэрыжаӏэу апхуэдэу зэхэщӏыхьауэ щытщ-тӏэ Тыркум мыхуэдиз лъэпкъми ущыхэскӏэ. Адыгэбзэкӏэ едгъэкӏуэкӏым сыту пӏэрэ мыхъунур, щӏэмыхъунур, мыр жысӏэу ар ӏейуэ сэ абы схущӏэкъуа хуэдэт. Сытми, мис ар а минитӏрэ пщыкӏутӏ гъэм уэрэ Вадимрэ фи фӏагъэкӏэ апхуэдэу къыдэхъулӏэри, Къэнар абаткӏэ адыгэбзэкӏэ идогъэкӏуэкӏ жыфӏэри, дэ апхуэдэуи унафэ тщӏат, и ныкъуэм нэс моуэ тыркубзэу абаткӏэ къэнар адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏыну. Фӏы ӏей хъуат сэ а фестивалыр къызэзгъэпэщахэм псоми ди цӏэкӏэ дэ къыдбгъэдэкӏыу иджыри зэ фӏыщӏэ гуапэ фхузощӏ, Тхьэр арэзы къыфхухъу, пэж дыдэу хуабжьу гугъуи федгъэхьат, ауэ хуабжьу ди фестивалыр иджыри бгъэдэхат уэ. Сэ, Жаннэ, абы теухуауэ сыноупщӏыну сыхуейт. Тыркум щыӏэ адыгэхэр дауэ къыпщыхъуа? Нтӏэ, уэ куэдми уепсэлъащ, гу лъыптащ псомикӏ, абы и пэӏэми укъыщыкӏуа ӏэджэ хъуаси. Социал гъащӏэ и лъэныкъуэкӏэ, хьэл-щэн и лъэныкъуэкӏэ, дауэ къыпщыхъуа хэкум ис хэкурыс адыгэмрэ дэ дыдейхэмрэ сыткӏэ къызэщхьэщыкӏрэ? Упсэу, Безыр, мис а фестиваль сызыхэта жыхуэпӏэм гугъу уехьар, дауикӏ, нтӏэ, хуабэ, хуабэщи гугъу уохь, ауэ а утыкум сыкъихьэу а цӏыху абы а лъэгум исыр, а къомыр къыщыслъэгъуам щыгъуэ. Абы зыгуэрурэ уещӏ. Мис иджыпсту си нэпсхьэм къызэпежыхь. Абы къэкӏуа цӏыхухэр къоплъыну. Абы энергетик къабгъэдэкӏыр зыхэпщӏу утыкум укъыщихьэм дей. Узэрешари, гугъу узэрехьри, сытри псори мэкӏуэдыж. Ахэр гуапэу, гуапэу къыпхущыту, абы къабгъэдэкӏ хуабагъэмрэ гуапагъэмрэ зыхэпщӏу а утыкум ущитым дей зыри къыпфӏэмыӏуэхуж мэхъу, уи щхьэ ӏуэхуи, уи ешаи къинэмыщӏи. Сэ а къомыр къыщыслъэгъуам щыгъуэ сымыгъыу сыкъызэрикӏыжа сфӏэгъэщӏэгъуэнщ нобэми ныжэбэми абдей. Цӏыху дызыхуэзахэри, къуажэ дыздэкӏуахэри, къалэ дыздэщыӏахэри апхуэдизкӏэ цӏыху гуапэщ, апхуэдизкӏэ я гур зэӏухауэ къыппожьэри, абы теухуауэ зыгуэрхэр стхыжауэ сиӏэщ сэ. Новеллэ жызоӏэ сэ Тыркум сызэрыщыӏам. Аращи, Схуэмышэчу мыр зыгуэрурэ стхыжарэт, мыр зыгуэрурэ къэзгъэнарэт жысӏэурэ мис ауэдэу стхыжащ. Апхуэдизкӏэ цӏыху гуапэщ ахэри, апхуэдизкӏэ моуэ сэ сщӏэрэ, уи дыдэм хуэдэу, дыдэ уи ӏыхьлы, уи благъэм хуэдэу къыббгъэдохьэ. Итӏанэ моуэ дыгъуасэ дызэбгъэдэкӏыжа къудей хуэдэу. Ауэдэу щытщ цӏыхухэр. Гъэщӏэгъуэнщ, ауэ пэж дыдэу я я я ягу зэӏухамкӏэ, я я гуапагъэмкӏэ сигу къинэжащ цӏыхухэр. Абы ипэ дыщыӏауэ щытащ, адэ зэ мазэкӏэ театрым и гъусэу дыкъэкӏуати, мазэкӏэ дыщыӏати, абы иужькӏэ сызыхуэза щӏалэхэм къызжаӏэжауэ щыта, уэ уи адыгэбзэр зэхахщ абыми, уэ уи иужькӏэ щӏалэгъуалэ куэд хасэм кӏуащ адыгэбзэ зрагъэщӏэну, жиӏэри, жаӏэри. Мис ар гуапэщ. Мис ауэдэ зыгуэр щхьэкӏэ укӏуами ущӏегъуэжкъым, мис ауэдэу гугъу уехьами ущӏегъуэжкъым. Уей, пэжу жысӏэнси, дэ мис абы щыгъуэ а фэ фыкъыщыкӏуам минитӏрэ пщыкӏутӏ гъэ зи гугъу тщӏы фестивалым зы тхьэмахуэ енкӏэ жыхуаӏэм хуэдэу тӏэ къуажэхэми дыдыхьащ, щӏыпӏэхэми дыдыхьащ. Иджы абы щыгъуэ фэ фыкъеблэгъам тӏэ цӏыху хыщӏым щӏигъут абы щыгъуэ къэкӏуар мо Нал цӏыкӏури ди гъусэуи. Дэ дыхуеят къызэзгъэпэщам псомикӏ мыбы къэкӏуэну артистхэр, мыбы къэкӏуэну щӏалэгъуалэр, сэ сщӏэрэ нэхъыжьри дэтхэнэ зыри. Дэ ди цӏыхум моуэ хуиту яхыхьэу. Псалъэм папщӏэ, фэр щхьэкӏэ дгъэхьэзырауэ гостиницэ, хьэщӏэщ, отель жыхуэтӏэрикӏ псори хьэзырыбзэт, ауэ ахуэдэу щытрэ пэт мо нэхъ цӏыкӏухэр, псалъэм папщӏэ, унагъуэхэм я дей яхэсу зы жэщ, жэщитӏ щыӏэу, мыбы щыӏэ цӏыкӏухэр, абыкӏэ къикӏахэр зэпсалъэу зэрыцӏыхуфыну пӏэрэ, мыхуэдэу зыхэтам дауэ хъуну пӏэрэ жытӏэри, Тхьэр арэзы къахухъу ди щӏалэгъуалэр, мис ар къызэзгъэпэща ди щӏалэхэмикӏ псори ахуэдэу зрагъэпэщи, мис а Джылахъстэнейм щыӏэ Къаншыуей ирехъу, Хьэпцӏей ирехъу, сэ сщӏэ дэ ди къуажэ дыдэр. Ахэмикӏ мис ахуэдэу жэщкӏэрэ мо цӏыкӏухэр абы щыхьэщӏащ, абыкӏэ зэпсалъэ хъуащ. Пэж дэ ди дейкӏэ бзэр ахуэдэу ӏэтауэ дахэ цӏыкӏуу тщӏэжӏэм, нэхъыщӏэхэм зыщӏэр мащӏэщ, ауэ мащӏэу щытымикӏ, абыкӏэ ӏейуэ фейдэшхуэ тлъэгъуащ. Уэраси, модрей артистхэри Тхьэр арэзы къахухъу, къуажэ уэрамым дыхьамикӏ е сэ сщӏэрэ зыгуэру сценэм къехыжамикӏ, адэ ди цӏыхум къыбгъэдэхьу, адэ ди цӏыхум къепсалъэу, адэ ди цӏыхум зэрыцӏыхуу, ахуэдэу зэрыщытыр сэ дэ фӏыщӏэ лей фхуэтщӏащ абыкӏэ. Дэ дызыхуейр мис арат, амыхъункӏэрэ уэрэджыӏакӏуэ къакӏуэрэ абдей уэрэд жиӏэрэ къехыжрэ зи уемыпсалъэу адэкӏэ кӏуэдрэ и лоби щӏыхьэжу ахуэдэу дыхуейтэкъым дэи. Ари абы щыгъуэ къыдэхъулӏауэ жыпӏэ хъунущ. Ар фэ фи фӏагъэщи, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Итӏанэ сэ, Жаннэ, хуит сыпщӏым уэ уи хъыбар цӏыкӏу яжесӏэнущ мы ди дэӏуэгъу лъапӏэхэм. Ди дэӏуэгъу лъапӏэхэр, ди нэтынеплъхэр, мы ди хьэщӏэ лъапӏэм мыпхуэдэ зыгуэр иӏэщ. Иджы ар езым сэ нэхъыпэкӏэ сыщеупщӏыжам щыгъуэ мыпхуэдэу къызжиӏащ Жаннэ. Ар жиӏащ, фэ фи дежкӏэ жиӏащ, щызэхэсха зы хъыбарти, а хъыбар гуауэр сэ жиӏащ, сыгъэхьэзырри ахуэдэу сыкъеджащ, жиӏэри, хэкур къыщабгынэм, Тыркум щыӏэ мыстэр, абы щыгъуэ-тӏэ Осман империет, дауикӏ, зэкъуэшитӏым я зэбгъэдэкӏыкӏэр, нитӏэ абы тепсэлъыхьыпхъэ ар дауэ зэрыхъуар, дауэ ар дяпэкӏэ Тхьэм жиӏэм мы ди нэтынеплъхэми псалъэ идот, Ауэ уи мис абдежым а щыжыпӏа макъыр дахэ дыдэу уи нэпс къигъакӏуэу жыхуаӏэм хуэдэу сэ себгъэдэӏуащ къысхуэбдзри, мыбдежым мы ди ТВ каналми къиддзэнси Тхьэм жиӏэм едгъэдэӏуэнхэ жызоӏэ. Тӏэкӏу и гугъу тхуэщӏыж нэхъ къебгъэцӏыхуа хъунт ар. Си гуапэу, си гуапэу сытепсэлъыхьынщ. Мис ауэдэу зы къуажэ гуэрым е зы къалэ гуэрым, сщӏэжкъым дэнэми, Фытӏей си гугъэжщ. Фытӏей си гугъэжщ дыщыӏа къуажэм. Дызэпсалъэу дыщысу уи щхьэгъусэм къызжиӏэжауэ щытащ а хъыбарыр. А хъыбарыр и адэшхуэра, амырэ и адэшхуэм и адэра зытепсэлъыхьар. Арати, ар сигу къинэжа. А зы тӏэкӏу, а зы пычыгъуэм фӏэкӏа къызжиӏэжакъым. А зы тӏэкӏура зэкъуэшитӏыр ауэдэу зэрызэфӏэкӏуэдар. Абы фӏэкӏа къызжиӏэжакъым. Ауэ сигу къинэщ абыи, мыр дауэ стхыжа хъуну, мыр дауэ утыку къислъхьа хъуну жысӏэурэ сегупсысу, зыкъомрэ сегупсыса илъэс дапщэ абы лъандэрэ дэкӏа. Иджы, иджы дыдэ зыкъэсӏэтщ абыми стхыри, занщӏэу ди радиоми телевидениеми къызэлъэӏуахэщ, кхъа мыр дыгъэтх, мыр дыгъэтх жаӏэри. Арати, радио, ди радио, радио тӏу диӏэщ. Зэрыжысӏэну къызгурыӏуэкъым. Къэралым ейуэ зы, итӏанэ щхьэхуэу иджыри зы радио зы гуп гуэр щыӏэщи, Джэрэз гуп жеӏэри. Мис абы абыхэм ахэри къызэлъэӏущ абыми, мобыи щезгъэтха, мобыи щезгъэтха. И Джэрэзым селъэӏущ абыми, мыр кхъа Баязет и щхьэгъусэм къызжиӏэжащи, кхъа хуегъэхь жысӏэри, селъэӏури, мыбдежкӏэ нридзыхауэ щытащ ар. Мис ауэдэу къэхъуауэ щытащ а новеллэр. Уей, гъэщӏэгъуэным, сэри ӏейуэ си гуапэ хъуам ар къызэребгъэхьыжу ахуэдэу дызэребгъэдэӏуар. Нетӏэ жыхуэпӏар уи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, си щхьэгъусэм и адэшхуэм и адэращ Губыр Бердыкъуэ. Едэшхуэм и адэ. Нтӏэ. Абдежым щыжыбоӏэ, Нтӏэ. тӏэ Бердыкъуэ жыбоӏэри, абы и къуэшым и цӏэр къысхуэмыщӏэжу Наурыз жысӏащ жыпӏэри апхуэдэу. Ауэ сэ си гугъэщ ди нэтын еплъамикӏ, дэтхэнэ зы хэхэсымикӏ абы едаӏуэм куэд я нэгу къыщӏыхьэну, дэ ди адэжьхэр къыщикӏым щыгъуэ сыт хуэдиз гьэзабрэ сыт хуэдиз бэлыхьрэ яшэчу къикӏа зэкъуэшхэр къанэу, сэ сщӏэ мыгъуэрэ хэтым и быныр къанэу, хэтым нэхъыбэри яхэкӏуэда мыгъуэрэ ахуэдэу, ахуэдэу къэкӏуащ, ахуэдэу мыбы нэсыхукӏэ къэкӏуащ. Нобэ ди хэкужьым дгъэзэжу дыкӏуэ абы дыщыпсэунуми, е ахуэдэу мыхъуу щытми, укӏуэ ар умылъагъуну дауэ пхуэшэчыну жызоӏэ сэ, дэтхэнэ зы хэхэсымикӏ Зэ лея мыхъуами, хэкумкӏэ кӏуэуэ ахэр къилъагъун, къиплъыхьыжын, езбы и благъэхэр, и лъэпкъэгъухэр зригъэгъуэтыжын. Куэдӏи, куэдӏи, мес, сэ тӏэкӏу псалъэр сыукъуэдиящ, ауэ куэдым ахуэдэу зыкъыспащӏэурэ мыбыкӏэ щыӏэ лъэпкъхэр, абыкӏэ щыӏэхэр зэрымыщӏэххэу нобэр къыздэсам ахуэдэу зэрыдогъэгъуэтыжхэри хъарзынэу, мис а жыхуэпӏам хуэдэу гурэ псэкӏэ езыхэр ӏэплӏэ зыхуащӏыж зэрыжаӏэуи, Тхьэм жиӏэм ахэри нэхърэ нэхъыфӏу зэрыгъуэтыжынхэси, иджыри зэ ар зэрыпщӏам щхьэкӏэ фӏыщӏэ гуапэ пхузощӏ, Тхьэм уигъэпсэу. Ди дэӏуэгъу лъапӏэхэ, ди нэтыным еплъхэ, фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт, ныщхьэбэ ди нэтыным и хьэщӏащ Къэбэрдей-Балъкъэрым щэнхабзэмкӏэ и щӏыхь зиӏэ и Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ Адыгэ театрым и артист Тхьэшыгъуей Жаннэщ. Жаннэ, ныщхьэбэ зэман тхухэпхыу ди нэтыным укъызэреблэгъар, хуабжьу укъызэрытхэтар ди гуапэщ. Адыгэ ITV каналым къыбгъэдэкӏыу ину фӏыщӏэ гуапэ пхузощӏ, Тхьэм уигъэпсэу жызоӏэ. Упсэу, Баязет, Тхьэр арэзы къыпхухъу, Тхьэм фӏыкӏэ дызыхуигъазэ. Тхьэм жиӏэ. Аращи, ди нэтын еплъхэм Тхьэм фигъэпсэу жыдоӏэ. Фыкърихьэлӏащ, фыкъыткӏэлъоплъыр. Дяпэкӏэ къэкӏуэну тхьэмахуэм Тхьэм жиӏэм ӏэнэ хъурей жыхуэтӏэ нэтыным щӏэддзэнущ. Абы куэдыр фыкъыхыхьэну, куэдри уэршэрым, къэпсэлъакӏуэу фыкъыхыхьэну ахуэдэуи дыхуейщи, абдежым ди нэтыныр щыдухынщ. Ахуэдэу зы хъыбар цӏыкӏу фэзгъащӏэкӏэри аращи, зэхуэтщӏыжынщ хуэм цӏыкӏуурэ. Фи жэщ фӏы ухъу, узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ. Упсэу, Жаннэ.